femme digne de nom. Une femme que tu as vraiment mis sur mon chemin, que j'ai rencontré. Elle me suit depuis le temps de Yaï, au temps de Talon, où les moments sont vraiment très difficiles. Elle prie pour moi, elle m'aime. Merci Seigneur, merci. Laisse-moi trouver un service qui va me donner à manger au moins Seigneur. Seigneur, je te demande pardon. Viens à mon Dieu. Merci. Bonjour chérie. Oh, mon amour adoré. Et mon avion de terre. Oh, tu t'appelles Tata, tu es déjà? Je suis déjà prêt. Oh, Tu sais quoi? Je tenais quelque chose à te dire. Tu sais, vu ton comportement et vu ton dévouement de rester avec moi, je tenais à te dire que tu es vraiment une femme tenace. Malgré ce temps d'ici que nous traversons, nous avons eu à passer le temps de Yaïboulou où tout était facile pour nous. On mangeait bien, on dormait bien, on allait au bois de nuit, on s'amusait dans les jardins, dans les piscines. Tu sais, c'est dans la chaleur qui nous chauffe actuellement, où nous n'arrivons même pas à manger par jour, 3 fois. Tu as décidé de rester avec moi. Je veux que tu m'aimes toujours comme ça. Je prie Dieu que tu sois toujours avec moi comme ça. Chérie, et ça va changer. Je te rappelle que tu es vraiment une femme tenace. Tu feras quelque chose pour moi. Tu m'envoies à mon invitation. J'ai rendez-vous avec le directeur de GNP. Et je vais voir si peut-être il peut nous recruter. Et comme ça, nous pouvons avoir au moins quelque chose à manger ce soir. Ok, il n'y a pas de souci. Voilà. Que Dieu te garde. Ok, il n'y a pas de souci. Ok, tout à l'heure. Ok. Chérie, bonne journée. Merci pour toi. Ce monsieur-là. La galette par-ci, la galette par-là. Nous, on s'en fout. Le temps de Yaï, le temps de Yaï Boni, le temps de Talon, la rupture. Mais nous, on s'en fout de tout ça. Après tout, je dois manger. Je suis une femme, non? C'est permis quand même. Qu'est-ce qui me concerne avec la rupture? N'importe quoi. Oh, j'appelle mon pneu secours, cet homme qui ne me laisse jamais. Oh, c'est ça. Bonjour. Oui, je vais bien, je vais bien. Oh, je suis à la maison. Devine quoi? Oui, cet imbécile de Yarakoro là, il vient de sortir tout à l'heure. Il fait que chanter la rupture, Talon, Yaïbouni. C'est tout ce qui s'est dit ça. Qui n'a pas de travail. Le problème maintenant, c'est que j'ai tellement faim. Ah, ok, je viens là. Tout à l'heure. Oh, tu es un ange. Ok, je viens, je me presse tout à l'heure, je viens. Oui, je t'aime. Mouah. Waouh. Vraiment le cas. Quand on quoi? Ça va de mon Nous qui avons les diplômes. Tu t'imagines comment je travaille? Hein? Tu as été licencié de la géographie, licencié en anglais et en maths de... Attends. Comment il veut qu'on... Ma femme, hein, c'est une femme que Dieu m'a donnée. Dieu là, il
m'a tellement écouté que il a été intelligent, que son intelligence a dépassé ma bonne femme. Sinon, Tu as de la chance. moi qui avais de l'argent, tu vois comment il fréquentait la boîte. Maintenant, même pour aller au bord de la boîte, et puis je suis incapable. Il n'y a plus. Elle prie, hein? Elle prie chaque matin, chaque midi pour moi, pour qu'il le travail. Cette femme-là, que Dieu la bénisse. Tu as de la chance. Elle prie, hein? Chaque matin, midi, soir, elle prie pour moi. Cette femme-là, même Marie là, elle la dépasse. Non, tu as de la chance. Non, ta femme. Écoute, C'est elle qui a de prier. t'as compris non? C'est elle qui prie. Quelle femme tu peux trouver comme ça? Je te dis, tu as de la chance, mon frère. Chérie, tu vois, c'est la prière qui la préoccupe, elle n'entend même pas. Oh Seigneur Jésus, il faut que tu donnes à manger dans cette chambre. Aujourd'hui, on va donner à manger. Oh Seigneur, Papa Yahweh. Oh Seigneur Jésus, tu as dit frappez, je vous ouvrirai. Demandez, je vous donnerai. Et depuis, ça fait 3 jours maintenant, on n'a pas mangé dans cette chambre. Oh, Seigneur Jésus, oui, je te supplie. Dieu de miséricorde, Dieu de bonté, Dieu d'humilité. Je t'appelle aujourd'hui. Je t'appelle. Il faut que tu descendes. Il faut que tu descendes. Tu dois donner à manger. Oh Seigneur. Au nom de ton précieux nom, je t'appelle. Je t'appelle. Je t'appelle. Réponds. Je frappe. Ouvre-moi les portes. Oh Seigneur Jésus. Arrête de dire, mamie. Dieu de bonté. Dieu de vérité. Donne à manger. Chérie. Donne à manger. Chérie. Oh Seigneur Jésus. Oh Seigneur Jésus. Il faut que tu nous donnes à manger. Seigneur Jésus. C'est quoi? Oh Seigneur Jésus. Oh Dieu de bonté. Oh Seigneur. C'est quoi? Oh Seigneur. Mon frère, faut manger. Faut laisser. Je dis, dépose. Comment t'appelles-tu? Je ne veux même pas savoir. Écoute, tu sors de ma chambre. C'est quoi? Je dis tu dégages de ma chambre, Yara. Tu dis à ton ami de dégager de ma chambre. Vite, dégagez de ma chambre, même dégager ça. Sors de ma chambre. Monsieur, tu t'as. Juste encore. Dégage. Vas-y quand même. Sors de ma chambre. Vas-y, je vais venir après. Oui, au revoir. Ça veut dire quoi ça? N'importe quoi. Jésus a donné à manger. Monsieur. Monsieur, dépose. C'est pas Jésus qui a envoyé cette nourriture-là. Tu as compris? Ah oui. Tu pensais quoi? Que ce Jésus-là a ton temps, c'est ça? Mais non, mon chéri, détrompe-toi. Hein? Jésus n'a pas ton temps. Oh. Jésus n'a pas ton temps. Tu croyais que si ce Jésus-là était un paresseux comme toi, toutes les églises de cette ville-là seront en train de crier Jésus, Jésus, Jésus. Non, c'est un travailleur. Tu as compris? N'importe quoi. Tu crois que moi j'ai ton temps? Tu crois que moi j'ai ton temps? Tu fais que crier, tu talons, yaéboni. Tout comme si c'est ça, moi, je veux manger. Je m'en fous. D'accord? N'importe quoi. Ça veut dire quoi ça? Dépose. D'accord? C'est pas Jésus qui a payé. Je te le dis. C'est pas un paresseux comme toi. Tu as fait. J'ai fait toute la ville aujourd'hui. Et qu'est-ce que c'est mon problème? Mon cher époux, je m'en fous. N'importe quoi. Seigneur. Moi, quand il y avait la lettre, tu mangeais les pâtes de crocodile, tu mangeais dans le buvette, tu mangeais dans le partout. Moi, je me balade. Moi, je dis que tu as payé la veille pour que moi, il m'a déjà pris ça comme ça. Seigneur! Alors, si toi, tu ne descends pas le pouvoir là, tu vas me connaître. Là, tu vas me connaître. Moi, j'ai perdu mon service avec toi. Moi, j'ai raconté, c'est moi qui ai perdu mon service. Je ne peux rien dans mon foyer. J'ai perdu mon titre de mari. Ma femme me prend par terre comme torsion. Alors, c'était ça qui est venu pour toi là. Faut changer ton comportement. Faut changer ton comportement. Faut changer ça. Moi, je ne veux pas problème avec toi. Moi, il n'y a pas de semi-gars. Tu dis, il va là.